palo di Abang On yo. Biasa. Tingga aja, tingga dulu. Barang, barang, barang tingga. Barang tingga. Acok-acok tu minum aia tampayang, Abang On. Kosong je lah karabak tuo tu kamari surang, Abang Haji On. Ba, ketua, ketua baonyo bisuak malam. Iwit Padang Data. Oke, Abang John. Saketek pasan dulu kabake kakak sakato di malam kini. Anton je, kalau lah urang Padang Data tu nan badendang, indak nampak bagainyo budayanyo masuak bagai di malam kini tu. Badiam diri je diduduak di malam kini. Biasonyo kalau tibo awak langsuang awak dibaso diduduak atau disapo je. Kalau tu urang Padang Data, mancaliaknyo ka muko je tadi. Muko tadi pun sajo. Digoyang, Rahma. Oh, berikut dari Dadang Sakato, 106 tujuan masa. Dipapanjang, salamaik babaran dulu kabake dunsanak, saudara basamo di malam kini. Batanyo cek dulu kabake turun sajo di malam ko. Nama nan urang Padang Rata tu di malam kini ko ulun saiyo. Tolong perkenalkan kabake dagang sadako ciek di malam kini, dak ulun saiyo. Kok tanyo pasal dari dagang sadako di malam kini. Oh, aku ndak tahu nama urang Padang Rata, atau nama urang Padang, naiak lah urang Padang Rata. Bilo ka nanti mau carai ko? Sudah carai. Oh, baik, dari ulun saiyo di malam kini, saketek pasal dulu kabake pangkatan dagang sadako di malam kini, antar dagang sadako. Awak pun indak tantu pulo nan Padang Rata di malam kini, ya. Padang Rata jo urang nan awak pun Padang Rata tu. Kalau memang ado urang Padang Rata di siko di malam kini, naiak baliak dulu ciek lai. Tapi saketek pasal dulu di malam kini, kata baliak jo sampai dari ulun saiyo. Kalau dikaji pakaro carai sabanta ko, pabilo kali nanti ka urang tu carai ko, ya? Ah, bacarai tu sebab apo tu urang ko, pasal dulu saiyo. Oh, sabanta. Tapi dari sini, saketek pasal dulu ka pakai ulun saiyo di malam kini, ulun saiyo. Kalau iko nan ka dinantikan carai ko, daas ulun saiyo, lah sah dagang sadako mamasuakan surek nan partamo kali ka makan ka ibu datang nomor satu ka makan. Mungkin awak ka nomor tujuah pandai, mungkin. Dagang sadako nomor satu, cubo sampai di sini. Baliak dulu ciek lai. Jinak-jinak-i lah ketua tu, duo sagala. Kalau berikut, dari 007, saketek pasal dari oke, urang Padang Rata di malam kini, ini kita negosiasi. Kalau urang bacarai, kalau bacarai tidak buah talak, baru bisa dinantikan, ya. Iko urang bacarai saumur iduik, atau nantikan, ya. Kalau bacarai 007, baru bisa, kan? Carai saumur iduik, ya. Berikut rombongan dari Bajikala, keluarga kaduo, selamat datang, silakan masuk marapat ka dalam. Rombongan program Padang Laweh. Pamacah-pacah di Bajikala masuk ka dalam. Berikut dari guru saiyo di pamacah kali bulan iko. Batanyo situ ka bakeh si Ed di malam kini, Ed, ya. Kalau nan di tangah tu sia namonyo Ed, ya, dari guru saiyo ka bakeh si Ed di malam kini. Sabanta. Berikut dari si Ed, saketek pasal dulu ka bakeh guru saiyo, ya, dak asek, kalau itu nan tadi tanyokan, kalau nan taralah namonyo koreng tu, ya. Tak kini kok itu je namonyo, atau nak baganti jadi pacak namonyo di malam kini, ya. Ibarat di pantun dan sabanta ko, sumpah lah, den tarimo sajo nyo, jo koreng jo, bini lah. Ya, Haji Ibu, selamat datang. Silakan mampir duduk ka di malam dulu. Ya, rokok masih ada untuk merokokan. Hari masih galak di malam ini. Balapeh tu Cikandang, Kota Raya, Mabek. Balapeh tu Cikandang, di masih galak, kan, ya. Dari banyak. Dek hari masih kalam di malam ini, rombongan paguruan Padang Taweh di malam ini, di papancaplokan itu dari Kota Raya, ini yang terpuji jo, selamat paguruan dulu, kalau tidak sangat, kada sama di malam ini, tapi salam dek hari masih kalam rombongan, mari di papancap. Duduak hari masih kalam di mana, tanpa pegangan, di atas pasang, di malam ini, lalai. Pegangan pasang, di malam ini. Pikia-pikia, nio ka Solok, lah kanduang, dedek alah limo kali bacakiak laki, dedek alah limo kali bacakiak laki. Oh, iyo, nah. Sebentar. Maaf. Awak nampak tu sini lebih bahaya. Nak mancakiak laki kan tak tu. Mancakiak laki ni baru. Kalau nak kalam, boleh mancakiak. Ya, selesai. Doakan kepada dari Allah para pisai di malam ini. Pada yang tidak boleh lucek lain, bukan waktu dan sahabat aku, sehingga pasal itu tak bagi dia. Bako bacakiak di laki nan balimo, ya. Bako sampai dicakiak laki nan limo tu, ya. Ko pasal di malam tu dari Abah Rabi sajo. Berbeda di sini, saketek pasal dulu di malam ini, mungkin iyo batua. Alah limo mancakiak laki, ya. Nan kaanam mungkin koreng mancakiak laki. Beda selalu. Di Batagak, Padang Laweh, Afrida Rizal. Hah? Bacakiak duit. Bacakiak duit. Sabananyo, batanyo ciek dulu, apak Rabi sayo ka bakeh di malam tadi. Mano batanyo dalam sabananyo tu, alah balimo dicakiak, dek nampak di bini urang. Itu lai bacakiak duit, dek. Hah? Sadang iduik bacakiak atau apa? Sadang mati. Kalau sadang buliah. Kita jadi apa? Sadang iduik bacakiak, Pak. Sadang.